oko belinde inhlawulo kwisebe lokuhlaliswa koluntu abanini beenkampani zokwakha eMakhanda ukusukela ngo-2020. Abasomashishini bathi bawenza bawugqiba umsebenzi ababechongelwe ukuwenza lisebe. Bathi ngo-2016 bahlaziya izindlu zesibonelelo kwilokishi Fingo naseluxolweni ngeemali zabo. Bathi imbuyekezo yezinye izindlu abazihlaziyayo bayifumana, kodwa zange bafumane intlawulo ngazo zonke. Uthenjiswa Janse van Rensburg weHlumekhaya Trading Enterprise uthi bazenzile iinzame zokufuna intlawulo yabo kweli sebe, kodwa kunanamhlanje abade bahlawulwe. uThandiphango waphelela ii-calls zethu engazithathi, oWhatsApp bethu engabaphenduli. Sazama kwisebe sifowuna asiphenduleki, sayokhalaza kumasipala. uMr Kraus oko-finance yena uzamile ngazo zonke indlela esincedisa, esisapota. No-director Khwahla ongudirector kwa-LED uzamile esisapota, esincedisa ku-human settlement, but asikabhataleki unangoku. uBlondi Mdoko weBuhlumuzi Trading uthi imali ayityalwa lisebe ifikile kuma-R200,000. Ingaphezu ko-200,000 because iplastering nganye yi-20,000. So izindlu zami engazange ndizibhatalwe apha mna ziyi-6, zange ndizibhatalwe zonke. uMdoko uthi ngenxa yongada ahlawulwe yonke imali yakhe, abasebenzi bakhe bamthathela izixhobo zokusebenza ngelokuzihlawula. Ndaxuthelwa izikafile zam ngabasebenzi. Andinazikafile, andinazi-wheelbarrow, zaxuthwa kuba kaloku sinamali obabhatala abasebenzi. Ndanikezela nam ke ngezikafile zam kuba ndisoyika kubethwa ngabasebenzi. Abasomashishini bathi bafuna intlawulo yabo ngokupheleleyo nanjengoko bethe balahlekelwa imali. Bathi baziva ngathi baphangiwe lisebe likarhulumente. Isebe lohlaliso loluntu into esiyifunayo kubo nethi yimali yethu le sasisebenzela, ngoba imaterial sasithenga ngokwethu sasingayinikwa ngabo. Ngesisivo baba besinika imaterial bathi sebenzani, imaterial sasithenga ngokwethu. Abanye bethu benze i-account koBuco, singabanye besiboleka imali ebantwini for basigqibe lo msebenzi wabo. Usihlalo we-Action SA kweli phondo uNongoma Mthitshana uthi urhulumente kufanele ukuba uyabancedisa oosomashishini abakhulayo, hayi ababuyisele umva. Ii-SMMEs e-Eastern Cape yi-backbone ye-economy. So if ii-SMMEs siyazibulala asizibhatali, ithetha ukuthi akusoze kubekho nto yenzekayo. And urhulumente uyayibethelela into yokuba abantu mabavuke bazenzele. Ngoku abantu bayavuka bazenzela but urhulumente akababhatali. Yenye yezinto ezenza into yokuba singaboni ii-SMMEs zethu zikhula. Ukanti ngethuba siqulunqa eli nqaku besisalindela impendulo yesebe lokuhlaliswa koluntu. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzane Bhokwana eMakhanda.